Demê şima bi xêr, wa û birayê delalî. Ez wazena nê vîdeo kilmek de a viraştena qesebendî ser zanayîşê xo şima de parî bikerî. Ma vajîme, ju mîsal de ma bibo. Şima wazenê bizanê zonê ma de senî çekuyî estê, duşê fîîlê tirkî tatmak de. Tirkî tatmak, zonê ma de senî çekuyî estê, duşê ney de. Yek senî varyant estê. Tabî na ju mîsale hurdîkek a, tabî şima şikînê, ma vajîme şima wazenê namanê dara zonê ma de top kerê, namanê heywana zonê ma de top kerê, ya kî qeza xo ser, zonê qeza xo ser ju qesebendazî bikerê. Mîsalî zaf ê. Çi lazim o seba nê ra? Mi ju prosedur şima rê kerdo hazir. Çar gamî estê. Gamê virêne awa ke ma dosya gruba çekuye biyarime war. Ya kî dosyanê gruba çekuye biyarime war. Deqêna qalê gruba çekuye ken. Gama virêne ra tepîya, gama didine, da ra tepîya lazim ke ma muhtewayê na dosya bizeleqnime Notepad++. No Notepad++ şima şikînî înternetî, Google ser ercî bijêrî, bêpere, beleş biyarî war. Eke ard war, ma şikîme da ra tepîya, eger fîîlê tirkî tatmak bicêrime Notepad++ de senê qesey estê. En peynîye de kî ma netîce xo ju dosya Excel de ayta keme top. Nika game bi game şime. Gama virêne dosya gruba çekuye biyarime war ya kerime. Gruba çekuye nawa. Na grube 2011 ra tepîya esta. Ama her çî ser na grube de mobet kerdo. Xeylî parkerdişî estê, xeylî çî do arê, lazim o ke ma ci ra nika îstîfade bikeme. Qismê dosya esto îta, şorê qismê dosya. Qismê dosya de şima nê dokumanê, nê dosyanê Excelî vînenê. 13, 12, 11, 19, 8, hetan 1 şono. Çiqa ke na grube de parekerdişî estê, ma vajime di aşma de rey, hîrê aşma de rey, şome nê parekerdişa keme top, danme arê, anme war, dosya nîyanêne ca keme, barê server kerme, wa nê parekerdişî ma vîn nêbê, ma ci ra îstîfade bikeme. Şima şikînê nê dosya jû jû biyarê war. Anê war ebe na qeyde. Eke ard war, kerdî ya, nîyasenê. Nîyasenê. Dest cep de jû numre esto, jû, didê, nê parekerdişî serênê, main entry, madde başı. Binê dîna de kî vacime ke ebe tirkî alt başlık bo. Nê eke ebe didê dest keno ci, dema ke nê aîdê nê parekerdişî. Şima nîna kopya kenê, şonê Notepad++, zerexnenê îta. Mesela mi çi guret? 12 ra guret. Nika şon 13. Heya, 13. Numre bes o. Mi 13, 12 ard war, kopya kerd, zelexna îta. Tabî şima ke wazenê kar nîyanên biyaro, ez tavsîye kena şima pêrine biyaro war, hetan jû şorê. Ama no ma rê, na mîsale ma rê bes a. Ya cêrime prosedurê xo. Mi dosya gruba çekuye kerd ya, muhtewayê dosya zelexna Notepad++. Nika kî er çekuye tatmak bicêrime, hele senî Senî tercume estê, senî çekuyî zonê ma de estê, senî varyant estê. Tatmak dana ci. Ti şikîna vacî ta ere tam çekuye bicêro, ya kî no tatmak zerê çekuye de ravêro ama verê de de, pey de de beno ke çîyê de bîn bibo. Ez nika wazena ere tam çekuye bicêre. Tenya tatmak bo. Verê tatmak û pê tatmak gereke tal bo, veng bo. Bicêrime. Senê parekerdişî estê, yadîme. Nika husîyet de, no husîyet de rind o ê Notepad++, seke şima vînenî, Zend Pîgarî vato tatmak domnayîş. Hüseyin Dinler vato tamkerdene tatmak. Çîyo ke rind o, keno kifş, tatmak keno kifş, verê tatmak de, pê tatmak de çi esto, şima konteksî kî musenî, şima konteksî kî vînenî, no qeyde de weş o. Şima şikînê ma vacime nê parekerdişî nêzdî ra bivînî. Şima di rey sera tiknenî, eke tikna direkt şona ê parekerdişî pencerê corên de. Seke ti vînena parekerdişo serên, parekerdişê binênî, konteksî kî vînenî. Ma vacime ti vana okey, no qeyde rind o. Ez nê bicêrî. Şor dosya xo. Çunke ez wazena şor qesebendê hurdkek hazir bikerî. Ju varyanta xo domnayîş o. Kam pare kerdo? Zend Pîgar pare kerdo. Çimekî bidime ci. Ya cêrime zobîn senê qeyde esto? Tamkerdene esto. Tamkerdene. Kamî? Hüseyin Dinlerî, hetê Ovacix ra, hetê Pulur ra. Ma vacime Ahmet Kasımoğlu se vato? Ey kî vato domnayîş. No kî tatmak. Seke şima vînenî, îta tabî nê varyantê jubînî. Ya, nê hem maneyî, yanî eş anlam, feqet nê di tenî varyant ê. Feqet seba mîsala ma ta nîkeno, yanî ma tik teyna rêz keme. Domkerdene esto, tamkerdene, domkerdene varyantê jubînî, nika ra aseno. Ap Alî Dîkme hîn vato, nê kî bicêrime. Tamam. Na mîsala ma de no bes o. Seke şima dî, seba tatmak çiqa ke qesê estê, çiqa ke varyant estê, ma gruba xo ra îstîfade kerd, ebe qeyde de weş, ebe qeyde de rehet. Na mîsalê kî îta bes a. Hetan vîdeo de bîne, xatirê bi şima.